30 xyoo no koj npaj tau tsawg ceg zam, koj yuav siv sij hawm na mus txog hnub xiab dab tsi? Koj lub npog pog. Noj qab nyob zoo kwv tij neej tsa cov hmov thiab tshua ntawm no ntu xov tooj cua Heev Lus Hmoob xeev Vees Cas nce rau roob fuab cua FM 100 megahertz thaum 20 teev txog 20 teev 30 lossis 8 teev txog 8 teev 30 tsaus ntuj. Los sib ntsib hmo no yog zwj thaj 9 lub 10 hli ntiaj teb xyoo 2018, txwm rau lub 10 hli saum ntuj nqig 15 rau hnub no lossis hmo no. Ho me txhia hais tias yog 30, qhov no nyob ntawm tus Suav lub hli tias yog nqig thiab tag. Li cas los zoo ua ke nrog rau lub sij hawm no pom tias cov niam cov txiv sawv daws tej nplej liaj nrog rau nplej teb los pib siav zom zaws, me txhia twb ntaus thauj los tsev, tab sis feem ntau sawv daws tej nplej tab tom txhawv mus txog rau qhov txhawv txhij thiab rov qab hnab. Li cas los zoo, xyoo no yog ib xyoo uas muaj nag heev tsoom niam tsoom txiv, vam hais tias sawv daws yuav tau nplej ntau, thaum tau ntau noj tsis tag lawm coj mus muag tsis peev nyiaj hais daws txoj kev txom nyem. Qhov no yog ib qho hais tias nyiaj ib ntawv ntxiv ib ntawv, pob me dhau mus yog pob loj tau. Xub thawj ntawm no kuv Hlau Xeem Yaj muaj ib txoj kwv txhiaj uas coj los tso tseg kev lom zem tso tom qab, mam sib cog los mloog xov xwm txuas nrog rau tus tsiaj kav hnub nyob rau hnub no thiab tag kis. Wb nim yog swm nkaus swm nraug mus tuam puag thaum ntxov es kuv niam ntxhais lub me taw rooj taw ntsa ces kom yog tus xub zov leej niam leej txiv daim me tsum tseeb kom nrog kuv xub vov es kuv niam ntxhais lub me mis kom yog tus xub kob los txom hmoov tuam tsis tsum zoo es kom niam kom txiv ces ua ncaus nruj tsib teb cos tsaws chaw nrog lub teb tuam lub chaw ntxhov es kom mus yog leej niam tub cag ces chib fab hlus hlo mus yuav pom yuav seb los nrog kom nyob es tu siab nrhum nrho tos seb puas ntsib kom rau tiam nees ob mog. Ntuj teb mas txiv tub wb nim yog nkaus yog nraug zoo tuam puag yav tag es kom ces sawv nrus nraim rau leej niam leej txiv lub niag taw rooj los taw ntsa es lub me thoob des kom nrog kuv xub nqa es cev tsis nkaus kom yog tus xub hla cas txom hmoov tsis tsum zoo es kom niam kom txiv lawv ua ncaus nruj tsib teb cos tsaws chaw nrog lub teb tuam lub chaw ya es kom mus chib fab hlus hlo mus yuav tab tuam los yuav zag kuv nyob nco kom ua luam npaum li no es tos seb puas ntsib kom rau pem ntxwm nyoog lub niag rooj vag mas txiv leej tub. Ntuj teb tab no mas txiv tub nim dam deev tsis niam tau tiag es kuv tsab nco kom ua luam li no ces cia tawm rooj plaws txiav siab zus zias mus ua hauj sam chais plaub hau es kam ntug tag kis nqa hlo lub me tais nyiam tais kub mus thov nom thov haus txiv tub ntiag. Tej no tsis noog tuam lawm los tseg es noog li zos hais tias me ntxhais nkaus xwb es kev ua hauj sam ces peb Hmoob los ua tsis tau los vim kuv nco nco kom es txiav siab zus zias mus ua hauj sam yoo hluas nraug es seb txom me kev nco txiv nees kuv zam puas dhau os. Txiv tub, nim nco kom ua luam li no es cia kuv niam ntxhais txiav siab zus zias mus ua hauj sam npua ntaub dam mog kam ntug tag kis es nqa hlo lub me tais nyiam tais kub mus thov nom thov haus es ntsej muag tsis nco qab txam mog. Yog Hmoob ntiam teb tsis noog tuam lawm los tseg noog li zos tias me ntxhais nkaus xwb kev ua hauj sam tsis yog Hmoob cas los kuv nco nco kom tiag es thiaj mus ua hauj sam ntxuav kev npam es ua hauj sam yoo txiv nees tseg tsis tham los mas lawv tes neeg tus kuv nco. Niam txiv tub, txom niag kev nco kom tiag es mob mob lub qus qawb los nim tsis pom ntuag nqaim los to tawb es tsis zoo mus ua neeb kho los nrhiav tshuaj ntshaw es cia txiav siab mus ua hauj sam los tuag li nplog lawm es muaj ib hnub twg yog cev txias zam tuag nthi los cia tes mab tes sua mus muab rov ywg kiag los txhua ntais hlawv es seb kuv niam ntxhais txom me kev ua nco nco kom ib puas yuav pawv os txiv leej tub os. Txiv tub, nim yog nkaus yog nraug zoo los tsis sib tau es kuv niam ntxhais txom me kev nco kom ces nim mob mob lub qus qos los nim tsis pom ntuag nqaim los tawb to es tsis zoo mus nrhiav tshuaj ntshaw ua neeb kho es cia txiav siab mus ua hauj sam los tuag li nplog es pom mab pom sua muab rov ywg kiag txhua ntais hlawv los cig liab vog es seb kuv niam ntxhais tus me kab mob nco nco kom puas zoo hlo ces nrov wb plees nkaus nrau siab ua luam no xaus li xij es txom me kev nco kom ces nim mob mob lub qus qawb tsis zoo quas tsis zoo nti es cia txiav siab mus ua hauj sam seb siab puas nqhis. Txoj kwv txhiaj muaj lub npe hais tias Tsis Tau Koj xum mus yog hauj sam uas yog tus niam laus Maiv Vwj Hawj tau hais dua mus npaj no ho yog me ntsis xov xwm. Xab phaj Heeb Xaj thiab Kab Xoom Xwb Teb Chaws tau pom zoo ua ke tsim kev cia lij choj hais txog kev teeb tsa tus sawv cev teb chaws Hmoob Vaj Huam sib luag zej tsoom laus nyob rau txawv teb chaws. Meej Veej Ham 1 Ntxob Ncig xyoo 2018. Rooj coj lug tsim phiaj xwm tub ceev xwm cob qhia thiab saib xyuas ntawm qhab nab phab meem. Hauv zej thaj 1 los mus txog rau zej thaj 2 lub 10 hlis xyoo 2018 no, Kab Xoom Xwb Teb Chaws tau koom nrog rau xab phaj Heeb Xaj tau qhib rooj coj lug tshuaj xyuas cov ntsiab lug hoj nplab hais txog kev cia lij choj Kev teeb tsa tus sawv cev teb chaws muab Vaj Huam sib luag zej tseem laus mus nyob rau txawv teb chaws. Koob tsheej no tau qhib seev nyob rau thaj laj Mees Kaub Dom xeev Vees Cas, hwj chim koom los ntawm yawg Xus Phas Phees Khas Mis, lwm thawj xab pheeb xaj, muaj lav thaj mus tis, kas mab thij kas txawv teb chaws, kas mab thij kas kev cai lij choj, lwm thawj kas mab thij kas ntawm xab pheeb xaj, tuam thawj lwm thawj hoob kas, koom, nrog rau phab nej vib xas kas tuaj ntawm foom cum tshuam qib xeem kas thiab qib xeev nrog koom li 100 tawm leej. Hos phiaj ntawm rooj cuaj luag zaum no kuj txhawm tshuaj xyuas ntsiab lus kev cai lij choj hais txog qhov teeb tsa tus sawv cev teb chaws muab Vaj Huam sib luag zej tseem laus mus nyob rau txawv teb chaws. Ne ua rau hauv pab kas kev cai lij choj muaj ntsiab lus txhua nrho. Seem no tseem tau sib tham nyob rau rooj cuaj luag xab mes xas mas zaum thib rau ntawm xab pheeb xaj xub thib yim hauv lub 11 hlis xyoo 2018 uas los yuav txog tom ntej no. Kev cai lij choj tsab no muaj 10 phaj, muaj 12 muaj thiab 65 maj tas. Niam phauj Kham Phau Ws Thaj Vas, lwm thawj lav thaj mus tis kab xoos txawv teb chaws tau hais tias kev cai lij choj tsab no muaj kev tseem ceeb thiab muaj qhov tsim nyog uas yuav tau tsim kev cai lij choj sawv. Txhawm yog npoj nees nyob rau kev cam tab pub tij npas nab nyoj npais txawv teb chaws ntawm teb chaws muab Vaj Huam sib luag zej tseem laus. Nws muaj txiaj ntsig hais kiag tias nyob rau kev cai lij choj tsab no tau hais txog kev ntoj ncig hlub luag hauj lwm kom dawb huv thiab tau pom zoo ua ke nyob rau sij hawm ntoj ncig txhua txoj hauj lwm nyob rau txawv teb chaws. Zwj thaj cuaj lub 10 hli xyoo 2018 no Mees Vees Kham xeev Vees Cas tau qhib koob tsheej ntoj ncig laus xyoo 2018 nrog rau tsiab paj haum tsav nyob rau zos Nus Xab Vaj Mees Vees Kham xeev Vees Cas. Hwj chim koom muaj niam phauj Xeem Kham Khoom Xab Vas lwm thawj pov tswj xeev Vees Cas, muaj cov coj qib xeev qib moos tsoom qhov raug caw nrog rau niam txiv kwv tij neej tsa nyob ib ncig moos nrog koom ua ke. Yawg Phos Kaub Khum Phum Les Khas Phawv Mees thawj pov tswj Mees Vees Kham tau hais tias Mees Vees Kham muaj chaw ntoj ncig feem pab vas xaj, vas thab nab tham thiab tham mab xaj tag nrho 10 qhov chaw, muaj peev xwm rub cov tub ncig sim phais nais thiab txawv teb chaws tuaj nkag rau Mees Vees Kham. Xyoo 2017 dhau los muaj txog 13,500 tawm leej, muaj peev xwm tsim lais hav tau ob tug tawm kis. Khwv yog hais tias txog xyoo 2020 no muaj tub ncig ua si tuaj txog rau Mees Vees Kham tau li 16,800 tawm leej, muaj peev xwm tsim lais hav tau peb tug tawm kis. Tom qab uas Mees Vees Kham tau qhib koob tsheej ntoj ncig laus xyoo 2018 dhau mus lawm, yuav sib cog xoom rau kev tsim kho chaw ncig ua si, hais kiag tias tsev so kom txaus cov tub ncig ua si tuaj pw. Xyoo 2018 no muaj cov tub ncig ua si tuaj nkag rau Mees Vees Kham tau li 14,700 tawm leej, tsim lais hav tau ob tug tawm kis. Koob tsheej ntoj ncig laus xyoo 2018 no yog ib kev cai kam txhawb nqa kev ntoj ncig, txhawm ne ua rau pov hwm vas thab nab tham, kev cai dawb qhuas ua zoo nkauj ntawm haiv neeg laus. Sij hawm ua ke no niam phauj Xeem Kham Khoom Xab Vas lwm thawj pov tswj xeev Vees Cas tseem tau muaj hwj chim ntaus nruas cuaj teg txhawm txiav ntaub qhib koob tsheej ntoj ncig laus xyoo 2018 nyob rau Mees Vees Kham yog thaj kas. Hauv lub qab cuaj hlis ntuj xyoo 2018 dhau los no nyob rau xab mas xos Mees Yim Hwm xeev Vees Cas tau muaj koob tsheej sau phiaj xwm xaiv yuav tub ceev xwm cob qhia, tub ceev xwm saib xyuas. Hwj chim koom los ntawm yawg Ub Xeem Kaub Dav Vas qhab nab pab cas phav xeev, tuam thawj qhab nab caj tab xeev Vees Cas, muaj yawg Ub Dum Voos Xab Vas, kas mab kas phav xeev Les Khas Phawv Mees thawj pov tswj Mees Yim Hwm, muaj qhab nab pab cas kas mab kas phawv moos, tuam thawj lwm thawj hoob kas, Les Khas Nuj Phav, koom koom zos thiab tsev kawm nrog koom ua ke. Yawg Ub Xeem Kaub Dav Vas qhab nab pab cas phav xeev, tuam thawj qhab nab caj tab xeev Vees Cas tau hais tias txhawm yog ib qho caj tab pab tij npas thiab ntuas dav mab tib ntawm koom kas moos xeem kas phav, tsa lej thib ntxaiv 32/กมศพ nqis zwj thaj peb lub ib hlis xyoo 2018 hais txog hauj lwm tsim phiaj xwm cob qhia tub ceev xwm saib xyuas thiab cov lus cob qhia ntawm qhab nab caj tab xeem kas phav tsa lej thib 292/ขจสพ hauv zwj thaj 26 lub plaub hlis xyoo 2018 hais txog hauj lwm tsim phiaj xwm xaiv yuav tub ceev xwm cob qhia saib xyuas mab tib ntawm koom kas moos xeem kas phav tsa lej thib 3/กมศพ hauv zwj thaj peb lub ib hlis xyoo 2018 hais txog maj tab tham ntawm tub ceev xwm cob qhia tub ceev xwm saib xyuas uas nce rau vaj huam saib xyuas ntawm moos txhawm coj mus caj tab pab tij npas, nthuav dav nyob rau tub ceev xwm kom tsim nyog raug raws li hom phiaj, txhawm tsim kho tub ceev xwm hloov pauv nyob rau hnub tom ntej. Nws yog npoj nees rau kev tsim phiaj xwm tsim kho tub ceev xwm kom muaj kev paub, muaj peev xwm feem kas moos, kev xav, npaj txhij npab qab laj kom rau oo pab koj qhib rooj ncug lug loj peb qib uas los yuav txog tom ntej no. Tus nrog koom tseem tau sib cog nqi suab npe txhawm xaiv yuav hom phiaj tub ceev xwm uas yuav hloov pauv nyob rau hwj chim cob qhia hwj chim saib xyuas ntawm moos. Tseem ceeb mas yog hwj chim Les Khas qhab nab npaum li hais nkas phav moos, qhab nab pab cas, kas mab kas phav moos, tus muaj kev paub, coj zoo, cwj pwm zoo, hais lus zoo, muaj phiaj xwm ua hauj lwm zoo, yog ib tug ntseeg siab ntawm tub ceev xwm laj thab kom thiab niam txiv kwv tij neej tsa txhua haiv neeg. tiag xwb es txog lawm. Wb kev txij nkawm txawm luag deb ntau, tiam no xwb twb lam sib yooj nrho. Lwm tiam lub txaus mus hlub nrog luag, nkim ib tiam xwb txhob nkim tiam ob. Vim lub tiam no twb sib sib cuag, lwm tiam los yeej yuav tsis zoo dua. Txhob los sib yuav kom rov lwm siab, luag tej txij nkawm sib hlub tshiab wb, mus txoj kev twg ua ke ntxhwb ntxhiab. Ib tug hais lus txhawb ib tug siab, nyias tsis feem nyias li kuv thiab koj. Wb lam sib ua kom tag wb sim, txoj kev khaum lim tsis txhob sib tos. Nyias mam mus cuag nyias tus nyias nco, nyob rau tiam no ua sib plag lawm. Luag tej txij nkawm sib hlub tshiab wb, mus txoj kev twg ua ke ntxhwb ntxhiab. Ib tug hais lus txhawb ib tug siab, nyias tsis feem nyias li kuv thiab koj. Wb lam sib ua kom tag wb sim, txoj kev khaum lim tsis txhob sib tos. Nyias mam mus cuag nyias tus nyias nco, nyob rau tiam no ua sib plag lawm. Koj txiv, kuv xa mov su tuaj rau koj noj lawm os, kav tsij los noj su tso. Ua cas yuav ntev ua luaj na? Kuv tseem zov koj tus me ntxhais ntxawm na, nws mob mob ua npaws kub taub hau thiab hnoos heev dua qub lawm, kuv nyuaj siab dhau heev os. Yog lauj, mob txhawm ntsws mas sib kis sai heev lauj, txhob pub leej twg los ze tus me nyuam na. Tsis yog kuv kis mob lawm thiab los ab txiv. Ceev faj nawb koj niam, txhob coj mus kis rau luag tej, koj yuav tsum pos qhov ncauj txhua zaus thaum koj hnoos thiab koj txham nawb. Koj txiv paub lawm los mas, kuv nqa mov su tuaj rau koj noj tsis yog coj kab mob tuaj rau koj. los mus rau koj qhov hnoos thiab txham tsam kab mob ho kis rau lwm tus. Yuav tsum muab phuam los yog muab ntawv los npog qhov ncauj thaum koj hnoos los yog koj txham thiaj li tsis kis mob rau lwm tus. Yog tsis muaj phuam tsis muaj ntawv kom xuas tes npog qhov ncauj, dhau ntawd yuav tsum muab xab npum los mus ntxuav tes kom huv si. Tsoom niam tsoom txiv tsoom nkauj muam hmov tshua sawv daws, dua los yog me ntsis xov xwm txuas nrog rau ib txog txhua pog seev pom tias peb hnub no yog tshav ntuj thiab hais kiag tias caij ntuj nag tau dua mus lawm tiag. Ntuj qhua lossis ntuj no txav los ze zuj zus. Xyoo no yog ib xyoo muaj nag kawg nkaus tab sis tsis paub tias xyoo no ho yog ib xyoo yuav no los tsis no. Qhov no peb yuav tsum npaj txhawm txhij rau nws lub sij hawm caij nyoog. Npaj no ho yog tus tsiaj kav hnub nyob rau hnub no tsoom niam tsoom txiv. Hnub no tus tsiaj kav tseem yog dev, dev kav hnub nyob rau hnub no. Dev lub sij hawm yog 19 teev lossis 7 teev mus txog rau 21 teev lossis yog 9 teev ib pliag saum no. Tab sis dev tsis haum nrog rau zaj, yog li ntawd zaj lub sij hawm tau dua los lawm yuav tsis muab tham rau sawv daws tau paub. Tus tsiaj kav nyob rau tag kis yog npua, yog li ntawd npua lub sij hawm yog 21 teev lossis yog 9 teev mus txog rau 23 teev lossis yog 11 teev tsaus ntuj uas yog tag kis. Los txog no lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus, yog li ntawd kuv Hluas Xeem Yaj hu lus zoo tsoom niam tsoom txiv cov Amelikas txhua txhua leej txhua tus uas soj qab mloog, kuv tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo pw npau suav zoo. Mam ntsib sawv daws dua nyob rau tag kis uas yog zwj thaj 10, pw npau suav zoo. Ntshe tso tsis tau koj no pov tseg, vim kuv ib txwm hlub koj los lawm ntej. Vim ib txwm muaj koj nrog kuv ua ke, yog tso koj tseg ntshe kuv kawg vwm. Vim kuv ib txwm hlub koj kawg lub ntsws, ntshe muaj tsis tau wb kev hlub tseg tawm. Ntshe teem tsis tau koj tawm hauv lub plawv, li cas los kawg tso tsis tau koj. Ntshe tso tsis tau koj no pov tseg, vim kuv ib txwm hlub koj los lawm ntej. Vim ib txwm muaj koj nrog kuv ua ke, yog tso koj tseg ntshe kuv kawg vwm. Vim kuv ib txwm hlub koj kawg lub ntsws, ntshe muaj tsis tau wb kev hlub tseg tawm. Ntshe teem tsis tau koj tawm hauv lub plawv, li cas los kawg tso tsis tau koj. Ua nkauj ua nraug nyob niam ntxhais kaum, thiab kuv niam muab txom niag kev nkaus li tus tham tsis kawg kev nrog tus tham tsis tiav lub niag cai los tib lus. Sib yam qab lus ces kom ua ib siab mus nyob rau nej ntuj es niam ntxhais, kuv nyob ntuj tom qab nco yuav ploj. Chim yuav tuag no mas tso rau kuv ua hnub quas ua hmo nrhiav mas Hmoob niam ntxhais os. Tsis sib tau lawm los tseg niam ntxhais koj, thiab kuv niam tau sib ntsib rau peb ntuj rau rooj niag teb no kev nkaus li los tham tsis tiav kev nraug tuaj. Wb muab hais tsis ruam es lub caij los ti zus zus lawm tiag ces niam ntxhais ua siab hlo rov mus ua nkaus. Xwb yam qab yeeb nyob rau ntuj ub cov kho zoo tsab kom ruam es paub zoo kom yeej tsis nco txog txim mus txog yeeb tuaj li nyob tuag tshuam es kom lam dam dag muab hais rau kuv kom txhim lwm kom muaj es niam ntxhais rov mus nyob ntuj ub kev nco cia tso rau leej li tub ib tug nco kom tag niaj hnub nrhiav ua tus quas yuav os. Yawm yog hais zoo ntau npaum no ces kuv yeej tsis mus tsev li xwb mas. Dab tsi kuv tsis muaj muab rau kom nqa coj mus saib dab muag los ntsib rau peb rooj niag teb no tham ib ntus tuaj tau tso luag kuv tau ua kom ib zaug phoom xab tuaj zoo tus swm hluas los niam ntxhais kom niam yuav rov qab vim tau muab tsis tau niam. Dab tsi yuav rau kom no poob rau lub neej tsoom noob tuaj ua neeg pluag niam ntxhais kom mus ua lam nqa kuv txom nyem phuam pam ntau sawv hwm nkig coj mus ua neej nrog kom nyob rau ntuj ub hnub twg nco tau muab thuav coj los ntsia thiab saib dab muag niam ntxhais kom mus nyob ntuj ub yog tom ntej no wb tsis ntsib tau sib cuag kom tswm siab niam qees ua siab hlo mus ciam luag pom tso lub cev rau Hmoob puag lawm ces yuav nraum tsis ntsib txog hnub ploj ncaim li no mus tuaj txog hnub tuag hnub twg kom laus tas kuv laus dua nqa kuv txom phuam pam ntau sawv hwm nkig coj mus ua puab pheem mus nrhiav seb puas ntsib rau puag tshab pas nkaum cua mas Hmoob niam ntxhais os. Yawm dam tsis tau nreeb tsis nyuaj niam ntxhais, xyoo no wb lam tau sib ntsib ib zaug rov sib pom tau nrog nej ua ke ib ntus tham thiab hais lus rau kom no niam ntxhais vim yug los ua neej poob rau ces tsoom noob lub neej pluag nyob tsis muaj nom caum tsis cuag cov qhua ua neej pluag tsis raws tsoom npom tsis muaj niam dab tsi coj los ua puab pheem muab qhev yuav rau kom niam ntxhais lam muab txom nyem phuam pam ntau sawv hwm nkig coj los ua puab pheem rau kom nqa coj Mus saib dab muag rau nej ntuj es hnub twg chim kom yuav tuag nco yuav plom es txias ntsis oob kua muag poob si zos no kom tau muab saib dab muag thiab ho pom es niam ntxhais es kom mus yog xab nyeem li lwm xyoo wb tsis sib ntsib lawm ces ua siab mus cia luag nyab laus ua Hmoob pom es mam nqa txoj phuam pam ntaub sawv hwm nkig cos mus khav ua puab pheem ua nees kom tag tiam nyob nrog kom es hnub twg kom laus tas tuaj, tas tuaj, tas tuaj, tas tuaj.